ewodi ekorokwa Bogeka. Egento nkere nataka nkwanere aa. Abanto buna tore gusii eye, etwabiaretwe nomonto oyomo orenge omogusii, nomobasi, nomomura o kabere bw'enyomba y'omogusii. Omogetutu nere omomura omonene. Siasa eye ere igaa, ng'a ekere bono omobasi airwe ekerogo, ng'a abanto mbaroo bakonya komoira ekiara. Inche ntete mbachwe iga. Korwa aaria ase enkoro bogetutu, tiga gotegerera siasa eria ere oye embeo. Baria bakonya kwoga, na abanto bare enchara babeire bakoragera, epaipu eria y'endagera bare koria yanachirwe. Ekero yanachirwe, eriogi babwate, abanto babwate emeshahara, lakini bagasaina gochanda gavana, ng'a gavana nchara tore. Gavana neyio mbarabwo akorigereria gose ninwe? Inche nabateebie iga abamura aba, siasa eria etogi toyeigwete ne chisegi chiria, ntorache oo. Onye mogosinywa, onye mogosinywa, inche ngocha oo bono nsoo. Tororane? Na oria tegerera nomwana, tegerera. Ekero abana bakonya kwoga, intwe buna abagaaka etokobaa amaiso. Bigosinya ase naye tokobareta gesarate tobagambere.